Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Good morning, brothers and sisters in Christ. Let us all kneel and pray the Jubilee prayer. In the name of the Father, of the Son, the Holy Spirit. Amen. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, of the Son, the Holy Spirit. Amen. Virus
Mayapayabak po, ing magmisa tamo po, Reverendo Padre John Paul C. Morales. Ing Ginoo, pepa kanane, ing keyang balayan, king peka masanting diling trigo, at pepa kabsyane, king pulot panilan. King lagyoning ipampo ning anak, ampaw ning banal na Espiritu, Amen. ing Ginoo manatili kaya kayo, At kaya ka ang timurin. kapatad, batang maging karapat dapat magmasusi, kaniting banal na misteryo, si Chantal lang ini, rin kaya katang kasalanan, at anyawaran tamo, ing kapatawaran at pakaluluna ning Diyos. Ginong Jesus, pepakit meke kami, ing dalan papunta king iba, Ginoo pakalulo. Ginoo, pakalulo. Ginong Jesus, binyemo kay kami, ing pamamatula ning katutuan, Kristo pakalulo. Kristo, pakalulo. Ginong Jesus, ikaing maya papastul, ikaing tatayid kaya kami, painturo king biyalananga, Ginoo pakalulo. Ginoo, pakalulo. Ing Diyos sa may payang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alananga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, oy paming mayupaya, itugtog meke kami ing espiritu ning pamanalastas, katutuan at kapayapan. Sopan mo kayong magkapilit makabalo kambering mabilog ming puso, king kekang ikatula, at king penandit aabalumi ing kekang kaburian. Dinan mo kay sanang tetagan ganap kaniti. Iti nga na aduan mi, king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo at ning balalas spiritu. Diyos, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang ibat, kigsulat karing Hebreo. Kapatad, atin tamong ganap akatimawan, lungub king kabanal-banalan alugal, king kapamilataning kamatayan ng Jesus. Piklat ne para kaya katamo ing metong abayong dalan, metong adalan amabiye at lalagpus king tabing, nga nawari, tinaglus king kayang katawan. Kang Jesus atintang matas a saserdoteng manibala king bale ning Diyos. Inya sukat tamong lumapit king Diyos, kambening matibe kasalpantayanan at ning matatag a kapanaligan keya. Lumapit ta keya, kambening malinis a konsyensya, ngening mila ko nala dungis ding kaya katang puso at mewas laring katawan tamo king danum adalise. Manatili ta sa king matibe kapanayan a kaya katamong papasyag, ulinging Diyos ame ngako tapatiya. Magkapilit tamong ayagyagya ing metong at metong bang lugod at dapat mayap. Eta tutuknangan ing pamanagon karing pamitipon, antimoing daraptan daring mapilan. Bagkus, agyagantayang tumago ning metong at metong, lalong-lalo na ngining akakityong milalapit ni ngaldo ng panyatang ning Ginoo. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ginoo,
itayang balayan ang magdulap manakit keng kekang lupa. Ginoo, itiyeng balayan ang magdulap manakit kingkekang lupa. Ing samblang bandining Ginoo, pati na ing sablang atyu keng yato, bandine ing metong sikluban, at den sablang keti manuknangan. Yaing kaniting menatagan, keng libutad ning danuman, pekatigit nen talakad, libutad ning dayat malat. Ginoo, itiyeng balayan ang magdulap manakit kingkekang lupa. Nino ing makatuliran mukyat kem bundok ng Ginoo, nino ing makatulid lungob, kilob ning banal ng templo, ya itang makimalinis sa gamat, itang makipusong dalise, itang magnasa keng dewakan, at magsalitang kalaraman, laban keninuman. Ginoo, itiyeng balayan ang magdulap manakit kingkekang lupa. Keng Ginoo tanggap yang kasaplalan at kapatawaran keng Diyos, akayang kaligtasan. Makanyan la ugali den taong magdulap keng Ginoo, den lalapit keng Diyos ng Hakob. Ginoo, itiyang balayan ang magdulap manakit kingkekang lupa. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ingamano mo, antiyang sulu, amat matnube, king paglakad ko, at salayang saslag, king kakong daklat. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginoo manatili kaya kayo, At keka antimurin, pamamasa king mayo pabalita, agpangkang San Marcos. ligay keka o Ginoo. King panahon na ita, sindo ng Jesus, ing kayang pamagsalita, nga na, sisinjan niya wari, ing metong asulu, para sukluban niya mo, king metong apanakal, o kaya ibili me, king lalam, ning metong apagkeran. Ewari sisinjan niya, baming ibili, king metong pitutumpakan, alang makasalikot ay milage, at lihim ay mibulalag. Itang ating pakiramdam, makiramdam iya. At tinuglong na pa, pakaintindihan yung masalese, ing kaya kayong daramdaman. Ing panyukad na ginamit iyo, ya naman, ing panyukad na kaya kayo ng Diyos, at maigit pa. Uling ingatin na, lalo ya pang mirinan, at itangala, agyang tang ditak at syokaya, milakopa. Ing mayop ng balita, ning kakatang kaligtasan. Kapurian keko o Kristo. Maya pabak po kay Kongan. Good morning po. Pakibati o po rin kasiping yung. Good morning. Good morning po. Kening ibanghelyo tamo. Ating kumupong buring balad kaya kayo. Sabi ng Jesus, pota kanong sisidyan taya yung metong sulu, taya sa salikot. May lalage, hilalam ng kama, o kaya may tatakpan. Dapot, lalage me, ketang lugal, ay dalumdum, maging masala. At itangya mo akakit, akit mo. Di natangya po yung Ginong Jesucristo, anting sulu ning yato. Di natangya, anting sala, para kareng mabibiye, king karalumduman, yung meging salada, ding lalakad, king dalumdum, bang kanita, akit ng pasibayo, ing dalan, pabahalik king apong Ginoo. Dakal lang may nakit, king sala ng Kristo, niyang inaus no rin kayang alagad,
Tara, tuki ko ka na ako, antiya mong salang managkat. Tuki ko ka na ako yung sulo, ako yung salang kailangan nyo. Atin mo naman may nakit king sala ng Kristo, tinuki kaya. Nino Reni, kretang mga siya sa puso. Detang mas pinili dang kumabiye king karalumduman. Detang mas pinili dang salikot king sala. Nung sasabihan ng Yesus, meron sa salikuting sala. Lawen tayo po king makantining paralan. Dakala, ring menakit king sala. Pero dakala mo naman ding sinalikot king sala. Marami ang nakakita dito sa dalang liwanag ni Kristo. Pero marami din ang mas pinili na magtago sa liwanag na ito. It's not the light yung tinatago, pero tayo ang nagtatago sa liwanag. Pilan mo kaya katamo, deng menakit king sala, pero mas pinili tamong salikot, uling balo tamo mibulalag, itang gagawan tang matsura, mibulalag, mabalo, mayakit, itang mabulok, apisala sa likod tamo. Makanyan la po, karetang sinalangsang kang Yesus. Detang ating mga siya sa puso. Ikit da ing sala, pero sinalikot la king sala. Masanting ikot ang tamong katamong sarili. Aldoldo, akakit tayo ing sala ning Ginoo. Aldoldo mo rin kaya papakit tamo kaniting sala. O kaya aldoldo mo rin kaya buri tayang akit iting sala. Opo, tatin mo naman pagkakataon king biyeta mong sasalikot tamo. Sasalikutan tayo iting sala. Masaguli mo pong salikot. Lawen niya po yadan ng poyeba. Yang mika sala la, sinalikot la. Masaguli mo, dakal pipagsalikutan. Pero masaguli yan naman pong akiting sala. Uling yang itang kasulok-sulukan na ning kang bale, agyo ng abutan ning sala. Panagkat po kay katamong yan ning Aldo, tutuyang masala king biyeta mo, ang ginutang Jesucristo. Kapamilit ang dareting kalampag kalub na kay katamo, iting Eukaristiyang tatanggapan tamo. Sana ita nasasalikot. Etang mo po sa salikutan, ing kaya pa ni nga pong Ginoo. Uling kapamilatan da, deting grasya na sana mikasikan ng tamong lub. Ganap. Kareting bage, buri ng paggawa kaya katamo. Nung pekiramdaman tayang masalese, ing pamuklat na panalangin, nanong sabi tamo, nanong inyawad tamo kay nga pong Ginoo. Sopan mo kang magkapilit, makabalo, karing mabilog mo yung puso, ketang kekang ikatula. At sana po tangabalo ming kaburian mo, mikasikanan kaming ganap karete. Makanyan po yung inyawad tamo kay nga pong Ginoo, nanding may nga dita mo. Makanyan po sana yung anyawaran tamo, ngayon patingapon. Akakit tayong sala. At sana, ing tukyan tamo. At ing panetang buring akakit. Ing sala manibatan kang Kristo. Amen.
Kapatad, manalangin taking iba, amibuklat kaya katamong king pasbul ni ngalanganggang biye. Kapamilat na ning pamitubod na keti sulip king sulu ning katutuan at biye. Ngatang manalangin, Gino, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ken Santo Papa at ding Obispo, masigasigla sanang magobra para ken kayarian ning Diyos, keti king yato, kambening masulong lugod at matinding malasakit, ipanalangin ta ken Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ka rin sa blang pari at reliyoso, itaguliling dasana ing kabilugan dang biye, keng pamaningat at pamanese ka rin memalen ning kayarian ning Diyos, keti king yato, ipinalangin ta ken Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ka rin sa blang pamilya, ing balang miyembro at talastas na sana, ing lugod ng Jesus, ken balang metong karela, at mibiyela ken sala ning tunay lugod, at pamikaintindi, ipanalangin ta ken Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kaya katang makatipon keti ken lugod ng Jesus, manakit ta sanang sikanan loob, maglarin ka rin sarili tang kasalanan at manakit lugod, bang makagawang dapat kapamayaran para ka rin pamalikasala, ipanalangin ta ken Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ngeni, adwanta mo in sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta ken Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ipaming at syubanwa, busan mong king sulu ng Kristo, tanggapan ming kaya kaming kayaduanan, at bilang kapasalamatan, mit mong kababan minoman sanang ayas lagan king sala ning kasalpantayanan, ding kaya kaming kapatad. Itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ipuri ka ginong Diyos, sing meto sikluban, huling king kekang kayapan, tinggap miying tinape hayampang mikeka, tinapeng bunga ning gabun at pipagalaning tao, aparak ke kami, magawang tinape ning biye. Mipuri ang Diyos, kapilan mo. Kamilataning misero ni tinga lakat danong, may pangainduliran kay sanang pinakayanan king kekang panga Diyos. Nandiningi ka, pakumbaba ka may kirakit kaya kaming panga tao. Ipuri ka, Ginong Diyos, sing meto sikluban, huling king kekang kayapan, tinggap miyeng ala kayang pangmikeka, ala kibat king upas at pipagalaning tao, para kay kami, magawang inuman ning kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilan mo. Sani ni Andaraw mikeka, imiptong kapanisya ng tong kapakumbaba. Manalangin tamo kapatad, baning daon tamo matanggap ya, harapaning Diyos, sipang mayupayang tuto. Tanggapan na sanang ginuiting daon karinggamat mo, king ikapuri at kaligay ni King Lagyo, king kakatam kasaplala at ni mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, balikdan mong mitmong lugod, ding ayin ning kakang balayan, sopan mo kayong makatalastas, pilatan ning mayap, ampong marok, arapan mo, at tapat mi pasyag kaniti, karing kayang kapatad, itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing ginumanatili ya kaya kayo, At keka ang temoren.
Iyat na yoring puso yu. Makayat nano kung Ginoo. At salamatan tayo hing Ginoo Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati, at numan ka rin oy pa. Diyos king alanang gahat lubos mayupaya, king lugut keka yang lelangan ing tao, at inyang mga intulid yang miparusan, king kekang pakalulu, kekayang kinabos. Kapamilatan ng Kristong ginumi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banwa, mitmong kapag mulalanda lang sasamba arapan mo, ing siwalami, makisan metong sana king karela, kabang kakantaring mitmong tula, ing dalit ning kekang likaya, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos mayupaya, mipno yung banwa, ating lapwat king kekang ligaya. O sana, king kakatas-katasan, nuan yung daratang, king lagyo ning Ginoo, nuan yung daratang, king lagyo ning Ginoo. O sana, king kakatas-katasan, nuan yung daratang, king lagyo ning Ginoo, nuan yung daratang, king lagyo ning Ginoo. Tunekapin banal oy pa, ikaing panibatan ning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa areting ayin king espiritu mo, bahan para ke kami, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Baya mi dawon kusang lub, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape, at pepasalamat sa keka, piraso ne, at biniyene karingkayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, itiya ing kanakong katawan, amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman, kay batning apunan, kinwaning kalis. Asibahay ang pepasalamat keka, at binyene ing kalis karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at minum ko kaniti, iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, amibubu, para ke kayo, at para karing sablang tao, banketa, may patawaran la ring kasalanan. Daptan nyo iti, bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Otang kakanan miya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami ang papasyam, hanggana king datang ka, king kekang ligaya. Inyang ini gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraon miya keka, iting tinape ning biye, at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyaryan mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuwa mo, king ikaming ansanang mi sulu-sulu, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banal na Espiritu.
Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganap ya king lugol, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, i Florentino ing kaya kaming Obispo, i Pasiano kaya kaming Obispo emerito, ding sablang Obispo at ding sablang pari, lalo na yamong Noli, among Meg, at yamong Mark Anthony. Ganakan mula naman, ding kapatid ming pepainawa na at manenayang subling me, at ding sablang me yango na biye. Tanggapan mo sana, king maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye halananga, baan kayabe ng Maria, ing Birhen induning Diyos, kayabe ng San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburian, king kaya kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambe na at kaya, o Diyos ipang mayupayang tutu, kagom ning banal ay Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanangga. Amen. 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 Ngeni manalangin tamong mitmong kapanaligan at lugod, kingipatang at subanwa, karingamanong tiro na kekatamo, ning ginutang Jesu-Kristo. Tipami ayat sibanwa, isambanyeng lagyo mo, datang kaya kaming kayaran mo, may pamitpuan ni lugmo, ket isulit ang tibanwa. Ing kakanan mi, King Aldoldo, ibiyem mo kaya kami, King Aldongeni, ampon ni patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mangay mo kaya paisaw, kintukso, nanay kabus mo kami, King Marok. Ikabos mo kami, O Gino, king sablang marok, malugod mong ipagkalub, ing kapayapan king panahon mi, ban king kasopan ning kaya kang pakalulo, parati keng mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenayak kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu-Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya ka, ing kayarian, nating kayo pa yan, at iligaya, manggaman, King Alananga. O ginuming Yesu-Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Emos sa babalikdan, ding ka kaming kasalanan, nunelawan mo, ing kasalpantayanan ning kaya kang iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiya at magari, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya ka, antemore. Ibakit tamo ngeni, ing may kakamitong tamo, king kapayapan. Kapayapan po kaya kayo ngan. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, hibiyam mo kaya kami ing kapayapan. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalako king kasalanan ning yato, noon la ring mayayawos, king apunan na ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat ikas may amano mo, kumayap na ako. Nungno ka rin ing lugod at pakalulo, ka rin at siyang Diyos, ilugod ng Kristo, tinipo nakatamong miyabe abe.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, ding banalakalam hakekeng tinggap, ibiyara sana kaya kami, ing sikanan tupad king kaya kang kaburian. Sopan mo kaming maging tune, talapahayag, ning kaya kang katutuan, karing kaparaming tao. Itiyaadwan mi, king kapamilata ng Kristo ang ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo, At kaya ka ang temorin. at bendisyon na kayong mayupayang Diyos, ang bering kaya kayong pamilya, ingip pa, ang poning anak, ang poning banal ay Espiritu, Amen. misa mi daon umeta na king kapayapan. Salamat, King King Diyos. Ayapabak po kaya kayo nga na.